Ce soir, je vais vous raconter l'histoire d'un bateau sur les vagues d'hiver qui se dresse parce qu'il est fier, qui se dresse et redescend, mais qui n'a pas le mal de mer, parce que ça n'arrive qu'aux autres. Ce soir, je vais vous parler de ma vie sans jamais rien en dire, parce que c'est plus vrai de ne rien dire. Je vais mélanger la vie avec les rêves. Il va falloir que vous ayez de l'imagination. Les voyez-vous, tous ces marins? Combien sont-ils? Si je vous disais 100, les voyez-vous? Si je leur mettais des pompons, les voyez-vous? Que savons-nous de leur vie? Nous devenons à l'instant les producteurs de notre imagination. Je les vois se battre face à la mer et côté pile à leur destin. Je les vois vivre. Je ne ressens pas encore leur souffrance. Je vois juste leurs traits qui s'affichent meurtris comme pour une vengeance. Les voyez-vous? Ces traits qui nous déchirent, les voyez-vous, les caresses des vagues sur le temps qui s'efface? Moi je le vois, ce bateau, je les vois, ces marins qui avalent la mort, sans aucune prière, comme si, oui, comme si il avait s'agi de leur vie, oui, de leur propre vie. Je me meurtris les doigts à écrire pour eux des prières qu'ils ignorent. Je me salis l'âme comme une lame de mer. Je t'appartiens, toi, le temps. Aujourd'hui, je le sais, même si je me blesse, et en saignant, je te fais une lettre maudite. À toi le temps qui passe, qui s'efface, côté face. Et puis moi, je m'empile sur les larmes de la vie. Les voyez-vous, ces larmes? Quand je brûle le air, il ne reste que les lames, et la mer, et la beauté d'une image, où l'on ne voit pas le combat. Le regard ne suffit pas. Non, il ne suffit pas à traverser nos âmes et à construire une musique que l'on n'oubliera pas. Et le bateau coule. Le voyez-vous couler? Je suis là et je suis las. Parfois, je vois tous ces pompons, tous ces marins sur ce bateau, comme si c'était mon destin. Parfois, je vois tout qui pourrit, et le monde qui s'amuse sur cette décharge immense, et parfois je divague, et le bateau revient avec des mots sereins, incertains et sereins, et tout devient beau, comme lorsque j'étais enfant, que je ne savais pas, que je ne savais rien, que je parlais de mes mots simples, que je parlais de mes mots sans savoir si c'était bien ou bien si c'était mal. Mais alors je croyais que l'on m'écoutait. Je croyais que vous saviez, vous, les adultes, que vous saviez encore rêver. Mais non, vous les avez oubliés, vos rêves. Où sont-ils dans ce monde tordu? À quoi voulez-vous et à qui voulez-vous ressembler? On dirait qu'il s'agit de votre combat. Vous identifiez à l'autre, vous battre pour lui ressembler, pour perdre votre image, votre âme, vos rêves. Où sont-ils, vos rêves? Les voyez-vous, ces marins qui se battent pour n'être qu'eux-mêmes sur cette mer qui les porte? Ils n'ont fait que changer de mer, et le temps, et les larmes, et les lames n'y peuvent plus rien. Le monde tourne, le film tourne, même si l'on coupe, même si on le dit, et vous ferez des crédits, des paris sur la vie, des paris sur Paris, à la capitale. Mais la capitale de quoi? Et si je dessinais un arbre, et si je le coupais, que l'on fasse du papier, que je me mette à écrire, à faire un livre, à le jeter au sol, et que les mots s'en mêlent, là les voyez-vous, ces marins? Et si je dessinais encore un bateau, puis deux, sur deux mers qui se rencontrent, les voyez-vous? Les voyez-vous? Et puis levez la tête, levez les yeux. Je dessine un soleil, je dessine la vie, tout devient beau.
tout devient sage, la mer se calme et accouche des marins sur le port, et le port se lave, et puis devient propre dans une musique sereine qui oublie la tempête, comme si c'était ma